מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ס"ט עמוד ב'. די גמרא האט ארומגערעדט דעם ענין פון מומר פון א אפגעפארענע איד, איז די גמרא גייט יעצט ווייטער ארומרעדן פון דעם נושא. איז לאמיר אנהייבן די לעצטע זעקס שורות אויף דף ס"ט עמוד א'. אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט איזהו ישראל מומר, ווען באקומט א איד א שטעמפל אז דאס איז א מומר, ס'הייסט למאי נפקא מינה, למשל לגבי וויין, זיין וויין ווערט יין נסך, אדער זיין שחיטה איז נישט מער קיין כשר'ע שחיטה, אדער קרבנות ער מעג שוין מער נישט ברענגען קרבנות, זאגט רב הונא, ווען באקומט א איד א שטעמפל אז דאס איז א ישראל מומר, זאגט ער זה המחלל שבתות בפרהסיא, איינער וואס איז מחלל שבת בפרהסיא, דאס הייסט ער איז מחלל שבת אויף אפענערהייט ס'גייט נישט אן, אזא מענטש האט א דין מומר, און ממילא איז זיין שחיטה נישט קיין גוטע שחיטה, זיין וויין איז יין נסך, ער טאר נישט ברענגען קיין קרבנות, דאס דאס די זאך חילול שבת בפרהסיא דאס מאכט אים א ישראל מומר. אמר ליה רב נחמן האט רב נחמן געזאגט כמאן, ווי וועמען נעמסטו דאס, הייסט ווי וועלכע שיטה ביסטו געגאנגען? שמועסט די גמרא אויס אזוי, אי כרב מאיר זאגסטו דו גייסט לפי רב מאיר, דאמר חשוד לדבר אחד חשוד לכל התורה כולה, א מענטש וואס איז עובר אויף איין זאך, דעמאלס איין זאך זאגסטו דאס גיי איך נישט האלטן, דאס מאכט אים שוין א ישראל מומר, אויב אזוי פרעגט די גמרא אפילו באחד מכל איסורין שבתורה נמי, וואס כאפסטו מיר אן חילול שבת בפרהסיא, יעדע זאך איז אזוי, יעדע עבירה, יעדע זאך וואס א מענטש זאגט דאס האלט איך נישט, האלט רבי מאיר אז דו נעמסט איין זאך און איין זאך שבתורה זאגסטו דאס גיי איך נישט מאכן, ווערסטו א מומר, ממילא וואס כאפט רב הונא אן די ווארט פון חילול שבת? נאר וואס אי כרבנן, ווילסטו זאגן ס'גייט לפי רבנן, הא אמרי זיי האבן דאך געזאגט חשוד לדבר אחד, לא הוי חשוד לכל התורה כולה, א מענטש וואס איז חשוד לדבר אחד, הייסט עס נישט אז מיט דעם איז ער חשוד לכל התורה כולה, און ממילא חילול שבת, בעצם איז נאר דבר אחד, ממילא הייסט נישט חשוד לכל התורה כולה, נאר ווען זאגט רבנן ווען באקומסטו א דין מומר, עד דהוי מומר לעבודת כוכבים, ביז דו דינסט עבודה זרה, אבער נישט עבודה זרה, נאר חילול שבת, דאס מאכט דיך נישט קיין מומר, און ממילא פרעגט אים כמאן ווי וועם גייסטו? זאגט די גמרא אמר רב נחמן בר יצחק ליתן רשות ולבטל רשות, ביסט גערעכט, ר' מאיר מיט רבנן זיי רעדן בכללות'דיג, ווען ווערט א מענטש א מומר, דאס הייסט לגבי שחיטה, לגבי יין נסך, לגבי קרבנות, האט ער געזאגט רב הונא רעדט נישט פון דעם, רב הונא'ס שאלה איז נאר געווען ווען פארלירט דער מענטש, ווען קען א איד מער נישט מאכן קיין ביטול, ווען קען איך נישט גיין צו מיין שכן זאגן איך בין מבטל מיין רשות צו דיך, דאס איז ווען דו ביסט א מחלל שבת בפרהסיא, טאקע לגבי יין נסך, לגבי קרבנות, לגבי שחיטה האב איך א מחלוקת ר' מאיר מיט רבנן, ר' מאיר האלט איין עבירה אליינס מאכט דיך א מומר, רבנן האלט דווקא עבודה זרה, מה שאין כן רב הונא'ס point איז נאר געווען ווען קען די איד מער נישט מבטל זיין זיין רשות, דאס איז ווען ער איז מחלל שבת בפרהסיא. וכדתניא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ישראל מומר המשבת שבתו בשוק מבטל רשות, איינער וואס מחלל שבת נאר בצנעה, דאס הייסט בשוק אויפן גאס זעט אויס כאילו ער האלט שבת, ער קען ווייטער מאכן ביטול, ער קען גיין צו זיין חבר און זאגן איך בין מבטל מיין רשות צו דיך פאר דעם שבת, אבער ושאינו משבת שבתו בשוק, איינער וואס איז מחלל שבת בפרהסיא, אינו מבטל רשות, קען נישט מבטל זיין רשות, מפני שאמרו ישראל נוטל רשות, דווקא א איד קען מקבל ביטול זיין, דאס הייסט איך קען מקבל זיין צו א איד קען איך מבטל זיין, אדער ונותן רשות, דווקא א ישראל קען מבטל זיין רשות זיין צו א צווייטן, אבער בנכרי ביי א גוי מוז זיין עד שישכיר ביז ער מאכט שכירות, ביז איך גיי דינגען פון אים, און מילא א איד וואס מחלל שבת, ער מאכט עס בפרהסיא באקומט ער א דין אזוי ווי א נכרי, אזוי ווי ווען די גוי אז דו ווילסט נעמען זיין חלק מוזט עס מאכן מיט שכירות, כ'מוז גיין דינגען זיין חלק פון אים, די זעלבע זאך ווען דו ביסט א ישראל מומר דו ביסט מחלל שבת בפרהסיא, דעמאלס מוזטו גיין מאכן מיט שכירות. שמועסט די ברייתא אויס, כיצד, ווי אזוי מאכט מען ביטול, סתם אזוי בכללות'דיג ווי אזוי ארבעט ביטול, אומר לו ער גייט צו זיין שכן ער זאגט צו אים רשותי קנויה לך מיין רשות איז קנוי צו דיך, אדער רשותי מבוטלת לך כ'בין מבטל מיין רשות צו דיך, קנה מיט דעם אליינס איז מען קונה ואין צריך לזכות, מען דארף נישט מאכן קיין קנין סודר, מען דארף גארנישט טון, ווען איין שכן גייט צום צווייטן און זאגט איך בין מבטל מיין רשות צו דיך, אדער רשותי קנויה לך, מיט דעם ביסטו יוצא און מיט דעם איז די גאנצע ביטול געמאכט געווארן. זאגט די גמרא ווייטער רב אשי אמר, רב אשי זאגט, האי תנא הוא דחמירא עלה שבת כעבודה זרה. אין אמת'ן אריין, זאגט רב אשי, איך בין זיך חולק. באמת רב הונא האט יא געמיינט ווען ווערט א מענטש א מומר, ווען באקומט א שטעמפל פון א מומר לגבי עבודה זרה, לגבי יין נסך, לגבי קרבנות, זאגט ער וואס, דאס איז טאקע ווען א מענטש איז עובר מחלל שבת, ער איז מחלל שבת בפרהסיא דאס געבט אים א שטעמפל פון א מומר. איי האסטו מיר געפרעגט ווי וועמען גייט דאס? לכאורה נישט ווי רבנן, נישט ווי רב מאיר, זאגט ער באמת גייט יא ווי רבנן, וואס רבנן זאגן עבודה זרה געבט א מענטש א שטעמפל אז ער ווערט א מומר. נאר וואס, האי תנא הוא דחמירא ליה שבת כעבודה זרה, ער האט געהאלטן שבת, א מענטש מחלל שבת בפרהסיא, איז דאס אזוי הארב אזוי ווי עבודה זרה, אזוי ווי א מענטש וואס דינט עבודה זרה באקומט א שטעמפל דאס איז א מומר, זאגט רב הונא אז א מענטש וואס מחלל שבת בפרהסיא איז דאס אזוי הארב ווי שבת, אזוי ווי הארב ווי עבודה זרה, אזוי ווי עבודה זרה מאכט דיך א מומר, אזוי אויך שבת מאכט דיך א מומר. כדתניא, און ער ברענגט א ברייתא, פון ווי נעמט ער דאס? ווייל עס שטייט אין ויקרא וואס שטייט לגבי די קרבנות, שטייט די צווייטע פסוק, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם אדם כי יקריב מכם, א מענטש וואס גייט מקריב זיין פון ענק, איז די גמרא גייט עס דרש'נען אין דעם פסוק, איז לאמיר אזוי, דכדתניא אונז האבן געלערנט מכם, אין די פסוק שטייט מכם, אדם כי יקריב מכם, דרש'נט מען מיט דעם ולא כולכם, נישט יעדער איינער פון ענק קען ברענגען א קרבן, פרט, וואס קומט עס אויסצושפארן? ווער קען נישט ברענגען א קרבן למומר? איינער וואס איז א מומר, א אפגעפארענער, דער קען נישט ברענגען קיין קרבנות. מכם, בכם חלקתי, דווקא ביי די אידן אז דא א חילוק צווישן סארטן אידן ווער קען יא ברענגען די קרבן ווער נישט, ולא באומות, אבער א גוי נישט קיין חילוק יעדער גוי קען ברענגען די קרבן, סאו דאס איז די ערשטע חלק פון די ברייתא. ווייטער שטייט אין פסוק, מן הבהמה, שטייט אין פסוק אז וואס מן הבהמה פון די בהמות להביא בני אדם הדומה לבהמה, ס'איז דא מענטשן וואס פירן זיך אויף אזוי ווי בהמות, מכאן אמרו, פון דא לערנט מען ארויס, מקבלין קרבנות מפושעי ישראל, אז פון פושעי ישראל אפילו דו פירסט דיך אויף מן הבהמה, דו פירסט דיך אויף אזוי ווי א בהמה, נאך אלץ קען איך מקבל זיין א קרבן, פארוואס? כדי שיחזרו בתשובה, אז טאמער מ'וועט זעהן זיי וועלן מאכן תשובה, זיי וועלן ברענגען א קרבן וועט מען זיי ווייזן, אה, כ'וויל נישט האבן דיין קרבן, האט מען מורא אז זיי וועלן קיינמאל נישט מאכן קיין תשובה, און ממילא פושעי ישראל שטייט מן הבהמה אפילו זיי פירן זיך אויף אזוי ווי א בהמה, נאך אלץ פון זיי קען מען יא נעמען קרבנות. ענדיגט צו די ברייתא, מקבלין קרבנות מפושעי ישראל כדי שיחזרו בתשובה, ענדיגט צו די ברייתא, חוץ מן המומר, חוץ פון א מומר וואס פון דעם בין איך נישט מקבל א קרבן, אדער והמנסך יין, והמחלל שבתות בפרהסיא, פון זיי קען איך נישט ברענגען, קען איך נישט אננעמען קיין קרבנות. דאס הייסט איך האב דא דריי שטיקלעך אין די ברייתא, די ערשטע חלק פון די ברייתא זאגט מיר מכם ולא כולכם, א מומר קען נישט, די צווייטע זאגט מן הבהמה אז די פושעי ישראל קענען יא ברענגן, שפעטער די דריטע חלק איז חוץ מן המומר, והמנסך יין והמחלל שבת בפרהסיא. זאגט די גמרא אזוי, הא גופא קשיא, לכאורה איז דאס דאך ממש א סתירה מיניה וביה, פארוואס? אמרת, די ערשטע פאל האסטו מיר געזאגט, מכם ולא כולכם, זאגסטו מיר אז וואס? אין די ערשטע פאל איז געשטאנען מכם ולא כולכם, להוציא את המומר, האסטו מיר געזאגט אז וואס? וואס לערן איך ארויס מכם ולא כולכם, ווער נישט? א מומר, א אפגעפארענע איד. והדר תני שפעטער אין די צווייטע פאל שטייט, מקבלין קרבנות מפושעי ישראל. אז דו קענסט יא מקבל זיין פון פושעי ישראל, סאו איך פארשטיי נישט, א מומר זאגסטו קען נישט, א פושע ישראל קענסטו יא, דאס איז דאך ממש די זעלבע זאך, סאו איז דאך דא א סתירה אינעם פסוק אליינס. נאר וואס מוזטו פארענטפערן, הא לא קשיא, נישט אזוי שווער, אז וואס? רישא, ווען די רישא זאגט מיר אז וואס, מכם ולא כולכם, הייסט א מומר קען איך נישט מקבל זיין, מומר לכל התורה כולה. וואס א מענטש וואס איז אפגעפארן אינגאנצן, כל התורה כולה, ער זאגט איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט תורה, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט אידישקייט, ער איז עובר יעדע זאך, אזא מענטש קען איך נישט נעמען קיין קרבן. מציעתא, וואס לערן איך ארויס מן הבהמה, וואס דו האסט מיר געזאגט אז וואס, אז פושעי ישראל פון אים קען איך יא נעמען, דארטן רעדט זיך במומר לדבר אחד, רעדט זיך אויף וואס, אז נאר איין זאך דאס האלט ער נישט. דאס הייסט אזוי, איך האב א סתירה צווישן די רישא מיט די מיטלערע פאל, די רישא שטייט אז א מומר קען נישט, די צווייטע פאל שטייט אז א פושע ישראל קען יא, וואס וועט זיין די חילוק? מוז איך זאגן אזוי, די רישא רעדט זיך מכם רעדט זיך אז א מומר פאר אלעס, איינער וואס איז א אלעס אינגאנצן אפגעפארן פון דעם וויל איך נישט האבן קיין שייכות, איינער וואס א פושע ישראל ס'איז פשוט איין זאך וואס דאס האלט נישט, אזא זאך נעם איך יא אן זיין קרבן, ווייל איך וויל ער זאל קענען תשובה מאכן. פיין, סאו פאר סאו גוד. יעצט, אימא סיפא, לאמיר קוקן די סיפא, די דריטע פאל איז געווען, חוץ מן המומר והמנסך יין, הם, איז האבן געזאגט אז וואס? אז זיי קענען בכלל נישט ברענגען קיין קרבנות, ס'הייסט חוץ מן המומר והמנסך יין, זיי זענען אינגאנצן אפגעפארן, דארט נישטא וואס צו רעדן. זאגט די גמרא אזוי, האי מומר, וואס פאר א מומר רעדט מען דא? האי מומר היכי דמי, וואס פאר א סארט מומר רעדט מען דא? אי מומר לכל התורה, ווילסטו זאגן אז וואס? אז מען רעדט דא פון א מומר וואס לכל התורה? היינו רישא, האט מען געזאגט דאס איז שוין די רישא וואס מען געלערנט מכם, האט מען געזאגט דאס מיינט מומר לכל התורה כולה. נאר וואס ווילסטו זאגן אי לדבר אחד, אז וואס אז נאר איין זאך אפגעפארן? אויב אזוי, קשיא מציעתא, האט מען דאך געזאגט אין די מיטלערע אז די פושעי ישראל הייסט אז נאר איין זאך וואס איז אפגעפארן, אויב אזוי אויב מ'האט געזאגט קען יא מקבל קען מען יא מקבל קרבנות זיין, און ממילא מעיק אפ יור מיינד, קען מען יא אדער קען מען נישט, ממילא וואס מיינט די סוף, ווען די סוף שטייט חוץ מן המומר, וואס פאר א מומר רעדט מען דארטן? טאמער ס'איז א מומר וואס איז לכל התורה כולה, האט מען געזאגט דאס די רישא, אז פון אים נעם איך נישט קיין קרבנות. טאמער ס'איז נאר א מומר פאר איין עבירה, האט מען געזאגט דאס די מיטלערע פאל, וואס מ'האט געזאגט פון פושעי ישראל נעם איך יא. און ממילא וואס ענדיגט צו די ברייתא חוץ מן המומר? נאר וואס, אלא לאו הכי קאמר, נאר וואס מוז מען זאגן, ווען די ברייתא זאגט אין די לעצטע פאל חוץ מן המומר, דו ווייסט פון וועם מ'רעדט, חוץ מן המומר לנסך יין ולחלל שבת בפרהסיא, נאר וואס, מוז דאך זיין אז ווען די ברייתא זאגט חוץ מן המומר, וואס פאר א מומר רעדט מען דא? פון איינער וואס מחלל שבת בפרהסיא, דאס הייסט די ערשטע פאל רעדט זיך פון א מומר אינגאנצן יעדע זאך, די צווייטע פאל, די מיטלערע פאל רעדט זיך פון איין זאך, וואטעווער איט איז, ס'איז נישט שבת, ס'איז עפעס איין זאך וואס דאס האלט ער נישט פון אים בין איך יא מקבל. די דריטע פאל וואס די ברייתא זאגט ביי די סיפא חוץ מן המומר, פון אים, דא רעדט מען שוין פון איינער וואס מחלל שבת בפרהסיא, אלמא זעהסטו פון דא עבודה זרה ושבת כי הדדי נינהו, אזוי ווי איך זעה מען לייגט צוזאם די מומר וואס דאס איז זאגסטו מחלל שבת, און לעבן דעם שטייט והמנסך יין, דאס איז איינער וואס דינט עבודה זרה, זעה איך אז די צוויי זאכן גייען צוזאמען, דער מחלל שבת בפרהסיא ער האט א שפעציעלן דין, ער ווערט א דין אזוי ווי איינער וואס איז דינט עבודה זרה, און איינער וואס דינט עבודה זרה קען נישט ברענגען קיין קרבנות, שמע מינה, ס'איז טאקע א גוטע ראיה פון די ברייתא, און ממילא זאגט די גמרא, דאס איז די תירוץ פון רב אשי, אין אמת'ן אריין זאגט מען אז וואס, דער רב הונא רעדט טאקע יא, ווען ער פרעגט איזהו מומר מיינט ער לכל התורה, לגבי יין נסך, לגבי קרבנות, לגבי שחיטה און נאך מער אנדערע זאכן אויכעט. איי, האסט מיר געהאט א פראבלעם, ווי וועמען גייט עס? איז עס ר' מאיר אויב אזוי יעדע עבירה? איז עס רבנן אויב אזוי דווקא דווקא עבודה זרה? זאג איך ניין, עס האט רב אשי געזאגט אין אמת אריין איז עס טאקע רבנן. איי האסטו געפרעגט ווי וועמען גייט עס? זאג איך ס'גייט לפי רבנן, וואס בעצם רבנן האלטן נאר עבודה זרה, און די חידוש פון רב הונא אז ער לייגט צו אז ס'איז דא נאך איין זאך וואס איז ענליך צו עבודה זרה, וואס איז די ענליכע זאך צו עבודה זרה? דאס איז איינער וואס מחלל שבת, אז דו ביסט מחלל שבת בפרהסיא, אויף אזא מענטש זאג איך דיר ס'האט דין ווי איינער וואס דינט עבודה זרה, און מילא באקומסטו א שטעמפל אז דו ביסט א מומר, און מילא דיין וויין איז יין נסך, דיין קרבנות נעמט מען נישט אן, און דיין שחיטה נישט קיין שחיטה, און נאך אנדערע זאכן אויכעט. האבן מיר געהאט דא צוויי תירוצים, ר' נחמן בר יצחק וואס ער האט געזאגט אז רב הונא איז נאר געגאנגען אויף ביטול, און ממילא געזאגט די שאלה איז נאר געווען ווער פארלירט דעם זכות ביטול, און די צווייטע תירוץ פון רב אשי וואס ער האט געזאגט ניין באמת האט ער טאקע געמיינט יעדע זאך, און האט פשוט געוואלט מחדש זיין אז הלכות שבת א מענטש וואס איז מחלל שבת בפרהסיא ער איז אזוי הארב ווי איינער וואס איז מחלל שבת און מען קען שוין נישט אננעמען זיינע זאכן און ער באקומט א דין ווי א געהעריגע מומר. זאגט די הייליגע משנה, אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא עירב, כ'האב דא געהאט אנשי חצר, מענטשן וואס האבן געוואוינט אין א חצר, ושכח אחד מהם ולא עירב, איינער פון זיי האט פארגעסן, דאס הייסט איך האב אפאר שכנים, בעצם כדי צו קענען טראגן דעם שבת דארפן זיי מאכן איין גרויסע עירוב, יעצט איינער האט נישט געמאכט, אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא עירב, איז די הלכה איז אז וואס? ביתו אסור מלהכניס מלהוציא, פון זיין הויז פון די מענטש וואס האט פארגעסן דעם מיט די רויטע עקס, פון אים מעג מען נישט ארויסנעמען פון זיין הויז אריין צו די חצר אדער פארקערט, לו, סיי פאר די מענטש וואס וואוינט דארטן, ולהם, און אויך פאר די מענטשן אינדרויסן, אלע אנדערע מענטשן, הייסט אפילו ער האט מבטל געווען זיין חצר צו די אנדערע, פון די הויז אריין און ארויסנעמען דאס טאר איך נישט טון. די גמרא גייט שוין ארום רעדן פאר דעם ושלהם, אבער פון די אנדערע מענטשן וואס וואוינען אין די חצר, מותרין לו ולהם, יעדער איינער מעג ארייננעמען און ארויסנעמען פון די אנדערע שכנים, אפילו דער מענטש וואס ער אליינס האט פארגעסן, פון זיין אייגענע הויז צו די חצר אדער פארקערט, דאס איז אסור, אבער ער קען גיין צו די אנדערע שכנים און ארויסטראגן פון זייערע הייזער אריין און ארויס, אזוי ווי די גמרא זאגט שפעטער ווייל ער איז פשוט א גאסט דארטן, אזוי ווי א פרעמדער מענטש קומט פון דערווייטנס מעג ער גיין צו די שכנים און ארויסטראגן ווייל זיי האבן דאך יא געמאכט א עירוב, איז דווקא דער איינער, אים אין זיין הויז דאס קען ער נישט נעמען, אבער פון די אנדערע הייזער דאס בלייבט מותר. נאך א פאל, נתנו לו רשותן, וואס איז אויב אלע האבן געגעבן צו אים די רשות אז עס איז ער דער וואס האט פארגעסן, האבן אלע געגאנגען מבטל געווען פונקט צו אים, יעדער האט מבטל געווען צו אים, דעמאלס הוא מותר, ער מעג איצט טראגן אריין און ארויס, פארוואס? ווייל ער האט באקומען דעם גאנצן פלאץ, והן אסורין, אבער זיי וויבאלד זיי האבן אוועקגעגעבן זייער חלק, פשט איז האבן זיי דאך נישט קיין רשות דא, און ממילא האבן זיי אלעס געגעבן יעצט צו דעם איינעם, איז ער מעג אריין און ארויס טראגן, אבער די אנדערע, זיי קענען שוין מער נישט טראגן, די גמרא וועט אויך פרעגן פארוואס נישט, אפשר זענען זיי א גאסט ביי אים. יעצט היו שניים, אויב וואס זיי האבן געמאכט, זיי האבן פארגעסן צו מאכן עירוב, און יעצט די ביידע זיי האבן פארגעסן צו מאכן עירוב, יעצט האבן זיי מבטל געווען, אוסרין זה על זה, קומט דאך אויס אז יעצט טאמער מען האט מבטל געווען צו זיי, איז יעצט אבער וויבאלד איך האב צוויי מענטשן דא, איז בעצם די גאנצע רשות באלאנגט צו צוויי מענטשן אבער איינער איז מבטל, איינער אסר'ט אויפן צווייטן, ווייל ביטול העלפט נאר אז איך בין מבטל צו איינעם איז יענער איינער קען טראגן, אבער אז איך בין מבטל צו צוויי העלפט עס נישט ווייל דער איינער איז מבטל, דער איינער אסר'ט אויפן צווייטן, ווייל למעשה אינעם גאנצן פלאץ האב איך יעצט ווייטער צוויי בעלי בתים שאיך נאכאמאל היו שניים זענען עס געווען צוויי וואס האבן פארגעסן, אוסרין זה על זה, אסר'ט איינער אויפן צווייטן, שאחד ווייל די כלל איז שאחד נותן רשות, איין מענטש קען מבטל זיין, ונוטל רשות, און איין מענטש קען מקבל זיין, דאס הייסט איך קען איין מענטש קען זאגן איך בין מבטל מיין חלק צו ענק, איך בין מבטל, סארי, איין מענטש קען זאגן איך בין מבטל מיין חלק, ונוטל רשות, אדער איינער קען זאגן ווייסט וואס, איך בין מבטל צו צו איין מענטש, דאס הייסט איך קען זאגן איך בין מקבל דעם ביטול פון דיר. אבער שניים נותנין רשות, צוויי מענטשן קענען זאגן אונז זעמיר מבטל אונזער רשות צו איינעם, אבער ואין נוטלין רשות, ס'קען נישט זיין אז צוויי מענטשן זאלן מקבל זיין, זיי זאלן נעמען דעם רשות פון א צווייטן, דאס הייסט ווען איך בין מבטל, מוז איך אייביג מבטל זיין צו איינעם, איך קען נישט מבטל זיין צו צוויי מענטשן, פארוואס? ווייל איך בין מבטל צו צוויי מענטשן קומט אויס ווייטער אז איך האב דא צוויי בעלי בתים, וואס די צוויי האבן דאך נישט געמאכט קיין עירוב איינער מיטן צווייטן, מילא אסר'ט איינער מיטן צווייטן, מילא זאגט די משנה, צוויי מענטשן קענען מבטל זיין צו איינעם, אבער דו קענסט נישט האבן מען זאל מבטל זיין צו צוויי מענטשן. זאגט די משנה ווייטער, מאימתי נותנין רשות, ווען דארף מען מאכן דעם ביטול, ווי שפעט קען איך מאכן דעם ביטול, בית שמאי אומרים מבעוד יום, ס'מוז זיין מען קען נאר מאכן ביטול ערב שבת, דאס הייסט ערב שבת קען איינער גיין צום צווייטן זאגן איך בין מבטל מיין רשות צו דיר, בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין משחשיכה, אפילו שבת שוין אריינגעקומען, קען איך מאכן אינמיטן שבת ביטול, קען מען זאגן איך האב פארגעסן צו מאכן ביטול, ווייסט וואס דעם שבת זאל איך מבטל זיין. נאך א זאך זאגט די משנה, מי שנתן רשות והוציא, איינער וואס האט געמאכט ביטול צו א צווייטן, און שפעטער איז ער געגאנגען האט ארויסגעטראגן, בין בשוגג, בין במזיד, הרי זה אוסר, מיט דעם וואס דו טראגסט ארויס נאכדעם וואס דו האסט געמאכט ביטול, הרי זה אוסר, כאילו נעמסטו דעם ביטול וואס דו האסט פריער געמאכט און מאכסט עס קאלע, ווייל דו האסט דאך געזאגט ביסט מבטל דיין חצר צו א צווייטן, יעצט הייבסטו אן ארויסצוטראגן דיינע זאכן צוריק פון דיין הויז אריין צום חצר, ווייזט אז די גאנצע ביטול וואס דו האסט געמאכט ביסט נישט געווען אינטערעסירט אין דעם. דברי רבי מאיר אזוי האלט רבי מאיר. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, במזיד אוסר, טאמער יענער וואס האט געמאכט ביטול נעמט במזיד ארויס זאכן ארויס פון זיין שטוב, דאס הייסט ער ווייסט ער האט געמאכט ביטול, און ער ווייסט אז ער טאר בעצם נישט ארויסנעמען פון זיין הויז אריין צום חצר, און יעצט גייט ער נאך אלץ, דעמאלטס אוסר, איז פשט אז דער ביטול וואס ער האט געמאכט ווערט פארלוירן, מיט דעם וואס ער טראגט ארויס צום חצר ווייזט ער די גאנצע ביטול וואס איך האב געמאכט, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם, איך נעם צוריק מיין חצר. מה שאין כן בשוגג, ביסט ארויסגעגאנגען בטעות, אינו אוסר אזא זאך ווערט נישט גע'אסר'ט. זאגט די הייליגע גמרא, ביתו הוא דאסר, הא חצירו שריא, מ'האט געלערנט די ערשטע פאל איז געווען אין די משנה, אנשי חצר ששכח אחד מהן, איינער פון זיי האט פארגעסן, האבן געזאגט אז וואס? אז פון זיין הויז טאר מען נישט אריין און ארויס נעמען, אבער מ'האט געזאגט פון די אנדערע זיי מעגן יא, ס'הייסט די מענטשן זיין חצר, מענטשן, יעדער איינער מעג ארויס נעמען צו די חצר, הגם דער מענטש וואס האט פארגעסן האט דאך אויך א חלק אין דעם חצר, זאג איך אז וואס? פון די הויז אריין צו די חצר אדער פארקערט דאס טאר איך נישט, אבער אלע אנדערע שכנים מעגן נעמען פון זייערע הייזער אריין צו די חצר אדער פארקערט פון די חצר אריין צו די הויז, לכאורה דער מענטש וואס האט פארגעסן צו מאכן עירוב, ער האט דאך אויך א חלק אין דעם חצר, אויב אזוי ווי אזוי קען יעדער איינער נעמען פון זייערע הייזער אריין צום חצר, אין דעם חצר איז דא א שטיקל בעלות פון איינעם וואס האט נישט געמאכט קיין עירוב, און מילא ווי אזוי ארבעט עס? ביתו הוא דאסר, פרעגט די גמרא דווקא זיין הויז איז אסור, הא חצירו שריא, אבער דער חצר איז מותר? היכי דמי, ווי אזוי רעדט זיך דאס? אי דבטל ביתו, אויב האט ער נאר מבטל געווען זיין הויז, אמאי אסור, אויב האט ער מבטל געווען זיין הויז אויכעט, דאס הייסט ער זאגט כ'בין מבטל מיין הויז מיט מיין חצר, אויב אזוי לכאורה, די הויז ווערט דאך אויך בטל צו די שכנים, אויב אזוי מעג מען אריין ארויס טראגן אויכעט פון יענע הויז. אי דלא בטל חצירו, אויב זאגסטו אז וואס, ער האט נישט מבטל געווען דעם חצר, און דאס הייסט ער האט גארנישט מבטל געווען, אויב אזוי מאי שריא, אויב אזוי פארוואס די, אי דלא בטל, אויב אזוי חצירו אמאי שריא, טאמער האט ער נישט געמאכט קיין ביטול, אויב אזוי פארוואס ווערט די חצר, ממה נפשך, האסטו געגעבן דעם הויז, קומט דאך מיט דעם די חצר אויכעט. האסטו נישט האסטו נישט מבטל געווען די הויז, אויב אזוי קומט דאך די חצר אויך נישט מיט, ממילא פארוואס די חצר יא, פארוואס מאכסטו א חילוק צווישן די חצר און דו זאגסט יעדער איינער מעג טראגן אריין צו די חצר הגם מ'האט א שטיקל אין דעם, און לגבי די הויז זאגסטו דאס איז אסור. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, דא רעדט זיך עס כגון שביטל רשות חצרו, זיין חצר דאס האט ער יא מבטל געווען, מילא דאס האט ער געזאגט פאר די שכנים דאס קענען ענק האבן, כ'בין מבטל מיין חצר צו ענק, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די חצר באלאנגט יעצט צו אלע אנדערע שכנים חוץ פון אים, אויב אזוי זיי צוזאמען זיי האבן דאך געמאכט עירוב, מילא קען מען ארויסטראגן צום חצר, אבער ולא ביטל רשות ביתו, אבער זיין הויז דאס האט ער נישט מבטל געווען, וקסברי רבנן רבנן האבן געהאלטן המבטל רשות חצרו, איינער וואס געבט אוועק זיין חצר רשות ביתו לא בטיל. זיין הויז קומט נישט מיט, ס'הייסט ס'מוז נישט זיין קיין קשר צווישן די הויז מיטן חצר, מילא ער קען זאגן די חצר דאס געב איך אוועק, דאס געב איך בין איך מבטל צו ענק ממילא קענען ענק כאטש טראגן פון די הייזער צו די חצר, אבער מיין הויז דאס בלייבט מיינס. דדייעי אינשי בבית בלא חצר, אונז האבן פריער געהאט א מחלוקת צו א הויז קען גיין מיט די חצר אדער ס'איז אייביג געבינדן צוזאמען, איז די שיטה פון די משנה געהאלטן אזוי ווי רבנן, אז די הויז גייט נישט צוזאמען מיט די חצר, און מילא די חצר דאס קען ער טאקע אוועקגעבן, ווייל א מענטש מוז נישט דווקא וואוינען א הויז מיטן חצר, ס'מוז נישט גיין צוזאמען, דדייעי אינשי בבית בלא חצר, א מענטש קען וואוינען די הויז אן די חצר, ממילא קען זיין זייער גוט, ער זאגט פאר די חצר דאס געב איך ענק, און ממילא וויבאלד די חצר האט אוועק געגעבן, אויב אזוי מעג יעדער איינער טראגן פון די הויז צו די חצר אדער פארקערט, מה שאין כן די בית, וויבאלד דאס האט ער נישט מבטל געווען, קומט אויס אז ער וואוינט אין זיין בית, ער האט דאך נישט געמאכט קיין עירוב מיטן אנדערע שכנים, ממילא ער קען נישט ארויסטראגן פון זיין הויז אריין צום חצר, אדער פארקערט, מה שאין כן די חצר, דאס האט ער דאך יא מבטל געווען צו יעדע איינעם, וויבאלד ער האט עס מבטל געווען צו יעדע איינעם קענען כאטשיג די אנדערע שכנים זיי קענען כאטשיג יא טראגן. ווייטער געשטאנען די משנה ושלהן מותר ולא ושלהן מותר לו ולהן, זייערע הייזער, דאס הייסט הגם ער האט פארגעסן צו מאכן אין זיין הויז איז אסור, אבער זייערע הייזער ער קען גיין צום שכן און אריינטראגן פונעם חצר אריין צום שכן'ס הויז אדער פארקערט פונעם שכן'ס הויז אריין צום חצר, פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס? ער האט דאך נישט געמאכט קיין עירוב, ווי אזוי קען ער יעצט גיין טראגן פונעם שכן אריין צום חצר אדער פארקערט? זאגט די גמרא, דהוה אורח לגבייהו, ווייל ער איז אזוי ווי א אורח, אזוי האט מען שוין פריער קורץ דערמאנט, אז לאמיר זאגן א פרעמדע מענטש קומט, וואס ער וואוינט בכלל נישט דא, ער קומט יעצט באזוכן צו איינער פון די אנדערע שכנים, אוודאי מעג ער דאך אויך טראגן פונעם הויז צום חצר אדער צום חצר פארקערט, ווייל דער באלעבאס, דער אונער פון יענע פלאץ, ער האט דאך געמאכט א עירוב, און ממילא זאגט די גמרא, דער מענטש וואס האט פארגעסן זיין עירוב, ער האט נישט מיטגעמאכט דא, ער איז דאך נישט ערגער ווי א אורח, ווי א גאסט וואס קומט סתם פון דערווייטנס, מילא אזוי ווי סתם א פרעמדער מענטש מעג טראגן פון די הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, קען ער אויך טראגן אריין און ארויס. געשטאנען ווייטער אין די משנה, נותנו לו רשותן, טאמער ער גיט זיי רשות, נתנו לו רשותן, די אלע שכנים האבן געגעבן צו דעם מענטש וואס ער האט פארגעסן, מען האט אים געגעבן דעם רשות, הוא מותר והן אסורין, וויבאלד יעצט די גאנצע פלאץ באלאנגט צו אים, קען ער יעצט אריינטראגן פונעם הויז אריין און ארויס. פרעגט די גמרא, אז דו האסט מיר יעצט געזאגט אז מען קען זיין א גאסט ביי א צווייטן, אויב אזוי וניהוו אינהו לגבייהו כאורחין, מאך אזוי, די אלע אנדערע שכנים וואס וואוינען דארטן, זיי זענען א גאסט ביי אים, אזוי ווי א פרעמדע מענטש וואס קומט פון דערווייטנס און ער גייט יעצט איינשטיין ביי דעם מענטש וואס האט מקבל געווען דעם ביטול יעצט, קען יענער טראגן, אויב אזוי זאל איך זאגן אלע אנדערע שכנים ווערן אזוי ווי א גאסט ביי אים, און מען זאל כאטש קענען טראגן אריין און ארויס אזוי ווי א גאסט. זאגט די גמרא, ניין, חד לגבי חמשה הוי אורח, איך קען זאגן אז איין מענטש ביי אלע אנדערע פינף קען איך זאגן ווייסט וואס, איינער ביי פינף קען זיין א גאסט, אבער חמשה לגבי חד, פינף מענטשן זאלן זיין א גאסט ביי איינס, לא הוי אורחין, דאס הייסט נישט קיין אורח, ס'הייסט דו שפילסט בעיסיקלי, אז דו ווילסט זאגן אז יעדער איינער ווערט א גאסט ביי איינעם, דאס מאכט נישט קיין סענס, איינער זאל זיין א גאסט ביי אלע אנדערע, נו, דאס קען איך דערהערן, אבער פינף זאל ווערן א גאסט ביי איינעם, דאס קען איך נישט טון, און ממילא זאגט די גמרא דאס ארבעט נישט, ווען קען איך זאגן א מענטש איז א גאסט, דאס איז דווקא אין דעם פאל וואס ער האט פארגעסן, קען איך זאגן ער איז א מענטש אליינס, קען ער זיין די גאסט ביי אלע אנדערע, אבער זאגן אז די אלע אנדערע זאלן ווערן א גאסט ביי אים כדי זיי זאלן קענען טראגן, אזא זאך זאג איך שוין נישט. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, שמע מינה מבטלין וחוזרין מבטלין, די גמרא האט פארשטאנען, מען האט דא צוויי פעלער אין די משנה, די גמרא האט פארשטאנען אז די צוויי פעלער פון די ערשטע אנהייב פון די משנה איז אלעס איין לאנגע פאל, הייסט די גמרא געלערנט אזוי, אנשי חצר ששכח אחד מהם ולא עירב ביתו, אסור מלהכניס, ביתו אסור מלהכניס ומלהוציא, לו ולהם, ושלהם מותרים, לו ולהם. יעצט נאס יעצט וואס הייסט האט מען געזאגט אזוי אז דער איינער וואס האט פארגעסן ער מעג נישט טראגן ארויס פון זיין הויז אבער פון אנדערע הייזער מעג מען יא. יעצט האט די גמרא פארשטאנען נתנו לו רשותן איז א המשך וואס האבן זיי יעצט געטון זיי האבן געסוויטשט. אנשטאטס וואס ער האט מבטל געווען צו אלע אנדערע, האבן זיי יעצט צוריק מבטל געווען די אלע אנדערע צו אים. דאס הייסט ס'איז אלעס איין לאנגע פאל. די ערשטע פאל איז געווען די מעשה איז געגאנגען אזוי, דער איינער האט פארגעסן, איז געשטאנען אין די משנה אז יעדער איינער מעג טראגן פון די הייזער צו די חצר אדער פארקערט חוץ ער מעג נישט פון זיין הויז. שפעטער האט ער דאך יא געוואלט טראגן, האבן זיי געטון נאך א טריק, האבן זיי מבטל געווען אלע צו אים. אויב אזוי זאגט די גמרא אז טאמער דאס איז איין לאנגע פאל, אויב אזוי זעה איך דאך פון דא אז שמע מינה מבטלין וחוזרין מבטלין, איך קען מבטל זיין צו דיך, און שפעטער דו קענסט עס מיר שפעטער צוריק געבן. און די גמרא פרעגט מיר זעהן דאס א מחלוקת. זאגט די גמרא ניין דו האסט פאלש געלערנט פשט, הכי קאמר נתנו לו רשותן מעיקרא, ס'איז צוויי פארשידענע פאלן, די ערשטע פאל איז אז מ'האט אז ער האט אוועק געגעבן זיין רשות, שפעטער די צווייטע פאל איז אז וואס? אז זיי האבן אים געגעבן, נישט קיין שום שייכות, צוויי פארשידענע מעשות אינגאנצן. דעמאלטס די הלכה איז, הוא מותר, וויבאלד זיי האבן אלע מבטל געווען צו אים, אויב אזוי הוא מותר, והן אסורים, טאקע חוזרים מבטלים צו איך קען געבן איינעם און שפעטער ער זאל מיר צוגלייך צוריק מבטל זיין, דאס איז געווען די מחלוקת פריער, אבער די משנה גייט נישט אריין אויף דעם, די משנה האט צוויי סעפעראטע פעלער אזוי ווי אונז האבן געלערנט, די ערשטע פאל איז געווען אז איינס, ס'איז געווען צוויי פארשידענע מעשות, די ערשטע מעשה איז געווען איינער האט פארגעסן, מילא דער האט געזאגט דער איז אסור פון זיין הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, אבער שפעטער געווען נאך א מעשה אז דער איינס האט פארגעסן, אבער אנשטאטס ער זאל מבטל געווען האט יעדער איינער מבטל געווען צו אים, אבער ס'איז צוויי פארשידענע מעשות מילא קומט נישט אריין דא מיט חוזרים מבטלין צו נישט. זאגט די משנה ווייטער, געשטאנען אין די משנה, היו שניים אוסרים זה על זה, מ'האט געזאגט אז וואס, טאמער צוויי האבן פארגעסן, שפעטער דו ווילסט מבטל זיין צו זיי, דעמאלטס האב איך א פראבלעם, וויבאלד ס'דא יעצט צוויי בעלי בתים, מ'האט מבטל געווען צו ביידע, קומט דאך אויס, די צוויי האבן נישט געמאכט קיין עירוב איינער מיטן צווייטן, מילא איז איינער אסר'ט אויפן צווייטן. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז מיר די חידוש דא? אוודאי, וואס הייסט, דער האט איך איבערגעגעבן, די צוויי מענטשן זענען בעלי בתים דא, זיי צוזאמען האבן נישט געמאכט קיין עירוב, וואס דארף די משנה יעצט גיין זאגן אוסרים? אוודאי איז אוסרים, ווייל זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב צווישן זיי, אין הכי נמי יעדער האט מבטל געווען, אבער יעדער האט מבטל געווען צו צוויי, די צוויי אסר'ן דאך איינער אויפן צווייטן, ווייל זיי האבן נישט געמאכט צוזאמען א עירוב, מילא פרעגט די גמרא פשיטא, וואס דארף די משנה זאגן אזא סארט זאך? זאגט די גמרא, לא צריכא דהדר חד מינייהו בטיל ליה לחבריה, נאכדעם וואס מען האט מבטל געווען צו די צוויי, איז איינער געגאנגען און האט מבטל געווען צום אנדערן שכן, איז ממילא וואלט איך געקענט מיינען מהו דתימא לישתרי, כ'וואלט געקענט מיינען די ערשטע וואס ער האט יעצט באקומען די ביטול, די גאנצע ביטול איז יעצט געגאנגען צו אים, וואלט איך געקענט מיינען יעצט למעשה איז ער אונער דא פונעם גאנצן פלאץ, ממילא ער זאל יא קענען טראגן, דאס הייסט ערשט איז געווען דא צוויי שלבים, די ערשטע שלב איז געווען אז אלע האבן מבטל געווען צו צוויי, און שפעטער פון די צוויי האט איינער מבטל געווען צום אנדערן, וואלט איך געמיינט דער ביים סוף וואס האט יעצט באקומען האט דאך באקומען דעם גאנצן רשות, אויב אזוי זאל ער יא קענען טראגן, מהו דתימא לישתרי, קא משמע לן זאג איך ניין, כיוון דבעידנא דביטול לא הוה ליה שריותא בהאי חצר, לא, וויבאלד בשעת מעשה ווען אלע האבן מבטל געווען צו די צוויי, האבן די צוויי גארנישט געקענט אויפטון מיט דעם, ווייל איינער האט מבטל געווען איינער גע'אסר'ט אויפן צווייטן, און ממילא וויבאלד די ערשטע שלב האט גארנישט אויפגעטון, איז פשט אז די קבלה וואס זיי האבן באקומען איז א שוואכע באקומען, ממילא זענען זיי נישט בכח יעצט אז איינער זאל מבטל זיין צום צווייטן, און ממילא זאגט די גמרא, ווען העלפט ביטול? דאס איז מיט דעם וואס איך בין מבטל צו דיר, יעצט ווערט די גאנצע רשות דיינס, און דו קענסט יעצט טראגן, דו טוסט אויף גלייך מיטן ערשטן ביטול. אבער וויבאלד דא דארף איך האבן צוויי סטעידזשעס, איך דארף האבן אז יעדער זאל מבטל זיין צו די צוויי, שפעטער פון דעם דארף איינער מבטל זיין צום צווייטן, וויבאלד ס'פעלט דא אויס א צווייטע סטעידזש, איז פשט די ערשטע ביטול איז בכלל נישט געווען קיין גוטע ביטול. אז די ערשטע ביטול איז נישט געווען קיין גוטע ביטול, קען דער איינס יעצט נישט גיין צום צווייטן און עס מבטל זיין צו אים, און ממילא קומט אויס אז מען קען בכלל נישט טראגן דא, און דאס איז דער חידוש פון די משנה, וואלט איך געמיינט אז אפילו א ביטול וואס ארבעט אין צוויי סטעידזשעס אז דאס איז גוט, קא משמע לן, ניין, ווען העלפט ביטול דאס איז דווקא אז איך בין מבטל צו דיך גלייך קענסטו גיין טראגן, אבער אז ס'פעלט אויס נאך א סטעידזש אז איך מאך מבטל צו דיך שפעטער נאך איינער מוז מבטל זיין צום אנדערן, אזא זאך ארבעט נישט, און דאס איז די חידוש פון די הייליגע משנה.